Kaw muna sila. Paligud ta muna. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, nakabalik kitaniyu sa seminar sa mare, way da isab mare nag-graduate. Ha? Recognition. Okay. Ya. Alhamdulillah. Malaingkan subay ready kitaniyu katan na. Pasal dimatun bihaun in panahun na bayta' sin Nabi Muhammad, mataud in mag-graduate bigla'. Namayta' hadith, namayta' Nabi Muhammad. Akhirul zaman, mataud in mag-graduate bigla'. Way sakit, bukun malaas. Hati niya taghara siya maligad. Yan, bayta' sin Nabi Muhammad. Laung sin bahasa Arab, mautul faj'ah. يأتي آخر الزمان موت الفجأة. Dumatung laung sin Rasul sa akhirul zaman in kamatay bigla'. Bigla'. Mataud in sample natu'. Kamatauran katu'taniyu nakakilala kani Datu'. 46 in umul niya, way sakit. Way, hati niya bukun tambutut in tiyan. Straight, straight in tiyan, malingkat in baran. Malaingkan, tagada siya naligad. Allahu Akbar. Yan, bayta' sin Nabi Muhammad, dumatung sa akhirul zaman, in mautul faj'ah. Na bihaun di akhirul zaman na kitaniyu. In majority laung sin Rasul sin ummat ku, matay sa bigla'. Namayta' yadtu makusug man. Way sakit. Na, tiyapsiran sin manga ulama in duwa ra in meaning sin yan. Disgrasya. Disgrasya. Plane, sakatan, unu laung niya, mataud in mabiya' na matay. Ika number two laung sin Rasul, mag-stop in heart niya. Stop in heart. Heart attack laung niya. Yan in meaning sin Rasul duwa. Amuna yan in common kamatauran, kamatay sa akhirul zaman. Kaya, way na in maya kimulang pila tahun, way na. Hati niya bukug da kumain nakawin kaniya, way na yadtu. Mahang in biya' yadtu kamatay. Bali, unu in nakawa' naturun na bayta' sin Nabi Muhammad, in kada isa katu'taniyu wajib in mag-ready. Wajib in mag-ready. Wajib in laging handa, alert. Ya. Labi marayaw, namatay kitaniyu ha lawm sin ibadat. Amu in labi marayaw, pangayuun natu' katantan, matay kitaniyu ha lawm sin ibadat. Ha? Hangkan yadtu in pinakamarayaw, kada isa katu'taniyu di' malawas ha ail. Labi du yaun da ha lawm sin bay siya. Pasal ready niya sa matay siya ha lawm ibadat. Pasal in manusiya' apabila ha lawm sin ail matay, miyatay ha lawm ibadat. Ya. Bali, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala mataud hihinang niya manga adlaw iban manga bulan, di' umatu ha manga dugaing manga adlaw iban bulan in pag-ibadat. Bani ba? Di' umatu. Hati niya pagsambahayang mu sa bulan ini, di' umatu sa pagsambahayang mu sa hambuuk ka bulan, sa pahala. Di'. Unu yan manga bulan? In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hinang niya in 12 months. Muharram, Safar, Rabiul Awal, in yan Allah in naghinang. Ya, 12 شهرا, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيها أربعة حرم. Laung sin Allah. Ha lawm sin 12 months, laung sin Allah, laung sin Rasulullah, awn duun upat bulan, dakula' in pahala sin pag-ibadat, dakula' da isab in siksa' sin pagmaasiyat. Allahu Akbar. Dakula'. Hati niya magsismis kaw, ha bulan yan na upat, maski na unu duun na bulan, na mas dakula' in punishment mu, dayn sa magsismis kaw sa dugaing sa. Allahu Akbar. Hati niya mag-ibadat kaw duun, dakula' in pahala niya. Magmaasiyat kaw duun, dakula' da isab in punishment mu. Magsadaka kaw duun, dakula' in. Ya, biya' da isab amu ini pag-hajj, hisiyu in makasadaka duun sa 1 riyal, na times 100,000. 100,000, masa duun kaw sa Makkah. Ha lawm sin Makkah yan, in kada ibadat mu duun atawa amal mu marayaw, 100 sadaka, mag-lecture, magkhutba, mangdaak, magnasihat. 100,000. Allah. Ha? Makkah lang isab. Makkah lang. Wayruun dugaing. Pasal sin mabarakat in bulan. Kaya, ya, way ra kaw yubu maraya. Wayruun. Alhamdulillah. Bali, unu in upat bulan yan, ini separate sin Allah, di' umatu ha manga dugaing a bulan in pag-ibadat duun ha lawm niya. Unu yan, ika-number 1, Julqa'dah. Julqa'dah. Ya. Ika-number 2, Julhajj. Kaya Julhijjah. Ika-number 3, Muharram. Muharram in sulud yan. Kaya, ika-number 4, Rajab. Rajab. In yan na bulan, asal ini bayta' sin Allah in tiyawag niya hurum. In meaning niya, in manga maasiyat duun, medyo masigpit in panglang sin Allah pasal dakula' in punishment niya. Opposite niya, in pag-ibadat duun, dakula' da isab in pahala niya. Kaya, kaya, labi-labi ra sa manga bulan da isab sa first 10. First 10. Awn duun tunay sa bulan, in marayaw tuud ha pag-amal duun, first 10, first 10, last 10. Awn duun manga bulan na isab yan, ha. In pag-ibadat duun, pinakamarayaw. Dakula' tuud in pahala niya. Tulu ka bulan na isab, first 10, first 10, last 10. Unu na isab in last 10 yaun? Unu in last 10? Bulan sin Ramadan. Bulan sin Ramadan, in pinakamarayaw duun na pag-ibadat, last 10, amu in laung niya asrul awakhir. Asrul, di ba, in asrul awakhir, magtahajjud kitaniyu. Magbasa sa Qur'an. Awn yadtu, una aku di' matug. Pasal, kaingatan natu', in dakula' in pahala duun. Okay, okay, ah? Malaingkan in yan, di' umatu in 10 yan alas. Sa first 10. Allahu Akbar. First 10 sin Hajj. First 10 sin Julhajj. Di' umatu in last 10 sin Ramadan. Di'. Allahu Akbar. Magjaga na kitaniyu magpuasa, magtahajjud, pasal asrul awakhir. 10 na kabin sin bulan sin Ramadan. Di' umatu yan sa karayawan ay hinangun mu sa first 10 na isab sa bulan sin Julhajj. Ikaysa sambil pa ika-10. Unu in hinangun sa ika-10 yan, tulas? Magpuasa. Unu in pahala niya? Allahu Akbar. Ampunun in dusa mu, hangkatahun limabay, iban hangkatahun wala' pa. Allahu Akbar. Okay. Kita' natin na. Ha akida sin Islam, di' umatu in 10 last Ramadan, dayn sa 10 first. Allahu Akbar. Ya, 10 days na, tulu ka 10 days yan, tulu. In pinakamarayaw ha agama Islam, pag-iban, tulu ka 10. Kaya, first 10 sin Julhajj. Okay? First 10 sin Muharram. Allahu Akbar. First 10 sin Muharram. Magpuasa ka sa first Muharram, sambil pa 10. Unu na isab in pahala sin makapuasa sa Ashura? Unu in pahala niya sin makapuasa kuran? Ampunun in dusa mu, hangkatahun limabay. Allahu Akbar. Hangkatahun limabay. Yan in tulu ka 10. Tulu ka 10. Unu in tulu ka 10 yan? 10 sin Julhajj. 10 sin Muharram. 10 sin akhir Ramadan. Yan in tulu ka 10. Okay, tulu ka 10. In pag-amal duun, pinakamarayaw. Ya. Pinakamarayaw in pahala niya. Ya. 10 alas sin Ramadan, 10 first sin Julhajj, 10 first sin Muharram. Kaya bukun amu ini biya' hinang sin kamaasan, na dumatung in Muharram, magkanduli. Kanduli laung niya. Atawa mag-New Year, ka New Year laung niya sin Islam. Wayruun New Year sin Islam. Subay mag-amal, magpuasa. Apabila dumatung in Ramadan, magpuasa, magsadaka. Ya, mag-ibadat, magbasa sa Qur'an. Yan in nakara' katu'niyu apabila dumatung in Muharram. Bihaun in Julhajj pila? 28. 28. 28 bihaun in Julhajj. Ya. Na, kunsum 29, bali, mari manga Salasa in first Muharram yan. Ya, yan na. Na subay jagahan sin kadi sa katu'niyu, in manga chismosa na medyo kalma lang apabila yan in manga bulan. Kaya, maglelo muna. Apabila dumatung in Sapar, na, go na isab. Okay. Subay yan na. Mayta' yadtu, biya' da isab bayta' ku kaniyu, yari kitaniyu bihaun ya generation, in kamatay, bigla. Bigla. Mayta' yadtu, nag-attend pa sa seminar. Narima kainu-inu, pasal asal ini bayta' sin Nabi Muhammad in akhirul zaman, na duwa lang in posisyon na kamatay. Disgrasya atawa sakit heart. Kimulang magtuy naligad. Allahu Akbar, ha? Okay, ha? Kadi sa katu'niyu na mag-ready magtawbat. In kadi sa katu'niyu, kaingatan niya in dusa niya. Kaya, wayruun hambuuk katu'niyu way dusa. Katan kitaniyu usug iban babai. Tagarusa kitaniyu katan-katan. Malaingkan laung sin Rasul, pinakadipis sa tagadusa, makapikil mag. Meaning niya, katan kitaniyu magdusa. Pasal mismu Nabi Muhammad, كل بني آدم خطاء. Katan tupu ni Adam na lumabay sa dusa. Lumabay sa dusa. Malaingkan laung sin Rasul, in pinakamarayaw a manusiya', na makapikil magtawbat. Ya. Maskin unu pa in dusa natu', ikalagku niya, na magtawbat kitaniyu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Subay mangayu' kitaniyu kamaapan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasal, amuna yan in sabab pa makasud kitaniyu pa surga', apabila kitaniyu mangayu' kamaapan sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? In majority sin manga sahaba, nahipu' sin dusa. Bukun hadja alangan in dusa ka magpatay sa manga anak. Manga sahaba. Way pa simud sila sa Islam. Si Abu Bakar nakapatay sa anak niya babai. Ini kubur niya buhi'. Umar, manga majority sin manga kasahabatan. Pasal in manga sahaba, masipug sila manganak sa babai. Di' sila mabaya' sa babai. Pasal laung niya makara kasipugan. Hati pagkubur nila, nakasud man sa Islam sila, na yadtu in manga sahaba naglilingkud makatangis. Katumtuman nila in manga anak nila nakakubur nila. Ya. Pero pasal sila nagtawbat, na asal sila biyaytaan sin Allah, sa way pa sila miyatay, surga' na. Way pa sila miyatay, surga' na sila. Unu na parasahan, way pa kaw miyatay, bayta' na kaymu, surga' na kaw. Ya. Allahu Akbar, ha? Na amuna yan in angan-angan sin kada isa katu'taniyu. Ha? Magtawbat, labi-labi na in lima sambahayang, na di' ibin. Ha, di' natu' ibin, pasal in sambahayang yan, na amuna yan in pang-release tuud yan. Ma-release tuud in sakit sin atawa dusa mu sa sambahayang. Mayta' unu in dalil natu', pasal namayta' Nabi Muhammad, apabila in manusiya' katumindug sa magsambahayang, ibutang sin malaikat in dusa niya pa ū. Iban siya butang. Apabila sumugyud, mataktak. Sumugyud iban magruku'. Hangkan na yadtu, ilabi marayaw na magruku' kaw, migyu-migyu. Oh, patay iban palugaya, ayaw hangkaray. Dagan, mika hangkaray, di' mahulug. Allahu Akbar. Palugaya. In pagruku' mu, iban pagsujud mu. Allahu Akbar. Bukun hadja may Subhana Rabbiyal A'la makatulu. Di', di', di'. Labi marayaw makahampu. Tumtuman niyu, in nagbutang lang sa makatulu yan, manga mazhab. Shafi'i, Maliki. In Nabi Muhammad, makahampu, makakawaan. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, makahampu. Ubilangun mu hadja makakawaan pa siya, malugay. Damikkiyan pagsujud, malugay da isab. In nagbutang lang, manga Shafi'i, manga Malik, laung niya, three lang. Three times. Okay, ah. Na, mayta' yadtu. Na, hati niya marayaw da isab biyutangan sin manga ulama, pasal amu yadtu high blood, na biga malugay baya, nagada katuluyan. Are, are. Okay, ah. Yadtu parkala' niya. Malaingkan na isab, na bawal isab pangarapun in kamatay. May matay na aku, bawal isab. Ha, bawal, may marayaw pa miyatay na aku. Ay, bawal yadtu. Ini bawal sin agama Islam. Ha, di' maskin unu in tau sin problema mu, unu in sakit mu, may way na pag-asa mu. Way na di' na maig in sakit mu, laung niya marayaw pa miyatay na aku. Ayaw. Ini bawal sin agama Islam, biya' yadtu parkala'. Bawal, bawal. Bawal. Kaya, bawal tuud. In manga mangarap kaw sa hati niya, marayaw pa miyatay na aku, pasal mataud in problema ku. Di' pwede. Di' pwede biya' yadtu parkala'. Kailangan na. Okay. Bali, yari kitaniyu ha laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa Suratu Yusuf, لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Ha lawm sin Qur'an na mataud in manga history. Dihil sin Allah agun-agun bahinun in Qur'an sa makatulu, hangkabahin in history. Sulusul Qur'an, history lang. Ha? Amura kuman, nagbida in manga ulama sa, unu na in pinakamarayaw a history sa Qur'an. In kaibanan na history ni Yusuf. In kaibanan na history ni Musa. Ya. Bali, yari kitaniyu bihaun sa history ni Musa. Pasal naawn in Ashura, pasal kani Musa. Ya. Naawn in Ashura, unu in meaning sin Ashura, ika-10 sin Muharram. Amu in meaning sin Ashura. Allahu Akbar. Ashura ini meaning niya ika-10 sin Muharram. In yan, in katan Yahudi magpuasa. Mayta' yadtu? Amuna yan, in i'tikad nila, pangannal nila, ligtas sila sin Allah duun ha adlaw. Ligtas. Hangkan yadtu, pagsukur nila pa Allah, magpuasa sila. Mayta' yadtu? Kaingatan natu' katan-katan in manga Yahudi, Israel, hinang hi Pir'aun alipin. Duun sa Egypt. Ha? Pasal nakahula' in Yahudi duun sa Egypt, pasal kani Yusuf. Si Yusuf pa, di' ba, tiyawag niya in manga ama niya iban manga pamilya niya pa kadtu sa Egypt. Na amu in kiyahula' niya duun. Bali, miyatay man si Yusuf, nakasukli na si Musa, ha? Na si Musa na isab, pasal si Pir'aun timindug, hari, sambil nag-claim siya sa siya in Allah. Bali, awn mangingita', yan ka na makarara, yan mangingita' ini. Ya. Hangkan na in hukuman sin agama Islam sa mangingita', subay uturan sa ū. Sawpama awn duun sa hula', na subay patayun. Uli makaya patayun, paigun. Mayta' makarara. Kadamay. Kaya, na di' hapi-hapi ini biya' awn kiyadungugan ku duun ha baya' mangingita'. Awn na laung piyapi mangingita'. Allahu Akbar, ah. Ini bayta' niya ki Pir'aun, awn laung niya panganakun, duun sa manga Yahudi yaun, amu yadtu makapabagsak kaymu. Ngalawa ka laung niya sa hari, amu yadtu makaganti laung niya kaymu. Amu yadtu makapabagsak kaymu. Bali, nag-declare si Pir'aun ha ulihan sin pag-meeting niya sa manga senate niya. Sa' in katan-katan burus, jagahan. Kaya asubu niya sa mangingita' yaun. Piyanganak na atawa wala pa? Laung niya wala pa. Ah, na laung ni Pir'aun, subay agapan. Supaya di' malawa' in kahari ta. Katan burus, ha pamilya Yahudi, amu laung ni Israel. Jagahan. Apabila manganak na sila, kausug, automatic patayun. Tausan anak miyatay. Tausan. Allahu Akbar. Apabila burus, mayaun na pamilya, may Israel. Laung niya jagahan. Pag-anak niya, apabila usug, pak, putuli ū. Tausan. Allahu Akbar. Bali, nag-meeting na isab sila balik, nag-complain sa maya, way na marak natu', way na maipun natu' ka pasal, babai ra katan in nakabin, way na usug. Way na mahinang natu', amu ini darakun. Kahinang nila alipin in manga Bani Israel, amu ini Kibtiya, ha Egypt. Na laung sin senate, na biya' ini lang. Hangkatahun buhi', hangkatahun patay. Ay, kajulakan ni Pir'aun na. Basta tausan na bata' miyatay. In problema, si Harun, magulang hi Musa, piyanganak siya sa tahun sin buhi'. Gimuwa' sa normal, hati niya wayruun problema ka, in panganak kaniya, bukun pagpatay. Siyunuran na isab na burus sin ina' niya, bulan na sin patay, amuna si Musa. Magtaymanghud si Harun iban si Musa. Allahu Akbar. Na, Naproblema na sin ina niya, laung niya, "Way na in anak ku ini kapatay." Malaingkan in ina ni Musa, di' kakilahan ni burus pasal dakula' babai. Dakula'. Allahu Akbar. Hati niya biya' magpanaw-panaw nating laung, biya' burus siya. Malaggu' in tiyan niya asal, matambuk. In problema, apabila gumuwa' in bata' magtangis. Ini nahitabu', pagpanganak kani Musa, in katan manga pulis magsuruyan na, duun nanganak si ina ni Musa sa hati niya, wala' nag-duty in manga pulis. Wala' nag-duty. Gimuwa' na si Musa, bus, inilhaman sin Allah si ina ni Musa, sa apabila dumatung in manga pulis na nag-duty, kadtu kaw sa dagat yaun, hinang kaw sa bangka-bangka, ibutang mu si Musa duun. Apabila laung niya, yan na in manga pulis yaun, na, hati niya ukuti, biya' kaw nagpapanayam. O, tugutan mu ya, biya' kaw nagpapanayam. Apabila laung niya, malawa' na sila, birahun na isab laung niya. Amu yadtu in ilham sin Allah kani ina ni. Istorya na. Agad ibra. In makawa' na turi, wayruun umatu sa power sin Allah. Ta si Musa, ay si Piraun, di' mabaya' malawa' sa posisyon. Piyatay niya in katan-katan Bani Israel, duun gumuwa' in. Hangkan na in di' katutan yaun na, awn da isab Piraun. Apabila awn umatu kaniya magbutu, patay, gana-gana run. Allahu Akbar. Hati niya akal Piraun yadtu. Di' mabaya' kasublian. Pero kaya, bali nahitabu', nakapila man nagrunda in manga pulis, nakapila nagrunda, na biya' diin hinang sin ina ni Musa tugutan. Hambuuk adlaw, tiyugutan niya, pagbira, nabugtu'. Allahu Akbar. Nabugtu'. Allahu Akbar. Way na narana sin tubig. Naanud na. In ina di' makaurul, in anak niya babai nag-urul-urul. Limabay sa palasyu ni Piraun. Pasal si Piraun, na ini bayta' kaniya in surga', awn tubig ha. Naghinang na siya sa tubig. Amu ini palasyu, hati niya, gikuan niya in tubig, sapa. Allahu Akbar. Pasal laung niya, aku laung niya in Tuhan. O, kailangan laung niya in bay ku laung niya awn tubig sa. تجري من تحتها الأنهار. Allahu Akbar. Hati niya nagdaragan in manga tubig ha lawm sin surga', ha amu ini compound mu. Malaingkan, way niya nakaya in tubig mu yadtu laung sin Allah na ikaw in magbuut-buut hawnu mu paharapun. Allahu Akbar. Ikaw in pwede magpinda. Harap madtu, harap. Ikaw in magpinda. Ini yan na tubig sa surga'. Okay, okay. Bali, sarang-sarang da isab, awn kahuy duun sa lawm sin palasyu yaun. Duun simagnat. Simagnat in, amu ini, liyunan kani. Bali laung sin amu ini, manga security sin palasyu. Musa, Musa. Amu ini, tubig. Sa amu ini kahuy. Simagnat, simagnat. Hati niya simagnat in amu ini. Piyagbutangan kani Musa duun sa kahuy yadtu. Hangkan na natawag Musa. In mu ini tubig. Allahu Akbar. Bali, laung sin asawa ni Piraun, pasal si Piraun, in anak niya, purus babai. Wayruun. Kawa niya. Purus babai. Pagkawa, pagdaman tu harapan niya, pag-ukab, usug simahaya. Pasal in miracle mu sa katan makakita' kaniya, ma-in love. Allahu Akbar. Hangkan na isab, awn na isab manga kamal sin manga kausugan mamaygu' ha lawm dum. Supaya kunu' amu ini apasun sin babai. Allahu Akbar. Apasan sin kuting. Amu yadtu in miyara kaymu sa' katan makakita' kaniya, وألقيت إليك محبتي. Laung sin Allah. Biyutangan sin Allah si Musa, sa' hisiyu makakita' kaniya, lumasa. Lumasa. Pag-ukab sin Asiya, limasa. Allahu Akbar. Diyara niya na. Pagkita' ni Piraun, kimawa' sa puddang. Patayun laung niya kausug, patayun. Laung sin babai, biya' kahantang Tausug, rang. Ayaw. Unu ba yan? Kuwan sin pangatayan ku ini, hati niya bigi sin pangatayan ku. Ayaw laung niya. Ayaw. Kawaun natu' laung niya, anak. Anak. Allahu Akbar. Kita' niyu in style, ah. Hati niya, liyalawag patayun, amu di' makabagsak kaniya, siya pa in nagpakaun, nagpainum, lum, lum. Allahu Akbar. Hangkan na, wayruun na matu sa power sin. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ah. Di' na pwede mangingita yaun. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na, iday tabu. Limagku na si Musa duun ha lawm in. Dimatung na in umul niya sa 40. حتى بلغ أشده. Ya, sudah 40 umul niya. Dihinal na siya sa علما وحكمة. Awn na ilmu' niya, iban marayaw in pangaddatan niya. Malaingkan bukun pa siya propeta yan. Bukun pa propeta. Nagpanaw-panaw in anak sin presidente ini, anak sin Tuhan ini. Anak, in tawag sin tau Egypt kani Musa, anak sin Tuhan na, kasi Piraun. Allahu Akbar. Bali, awn kiyalaban niya nagsuntuk. Katribu niya, iban katribu ni Piraun. Laung niya Israel, iban Kibtiya. Nagsuntuk sa palingki. Bali, kaingatan ni Musa in hambuuk yadtu, dugu niya. Hati niya, kabansa niya. Diyapitan niya. Diyapitan ni Musa in amu ini kabansa niya yadtu Israel. Siyuntuk niya in Kibtiya yadtu, miyatay. Pasal miyarakil hi Piraun, Musa na isab, in, apabila maabut ka sin lima niya, matay kaw. Bukun na siya Tyson iban Pacquiao. Di, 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 di. Allahu Akbar. Pagsuntuk hi Musa, bagsak patay. Dimatung sa kani Piraun in piyatay ni anak mu, in pamilya mu. Hati niya bansa mu, hati niya hangka kabila mu, hangka pamilya mu, hati niya sa kadugu mu. Allahu Akbar. Na laung ni Piraun, na subay patayun da isab. Patayun si Musa. Sambil nag-order na si Piraun sa lawagun si Musa kapatayun, pasal nakapatay. Pasal in Bani Israel, na biya' yadtu da isab in hukuman. In nakapatay, patay. Balik, ki-advisean sin manga tau sa Egypt si Musa, "Mayan na kaw magbalik madtu pa bay, kamatay kaw. Secret na kaw," laung niya, "paguy na kaw sikreto. Pasal," laung niya, "patayun ka tuud hi Piraun." Ya. Ini nahitabu, naglawag na si Musa sa pamalabihan makaguwa sa Egypt. Egypt. Miyaguy na siya, sambil dimatung siya sa Madian, hambuuk siyudad, lugar. Kaya, hambuuk lugar, in kaibanan na lugar hi Nabi Allah Shu'aib. Nabi Allah Shu'aib ini yan, Madian yan. Ingatan niyu, in yan na area na hambuuk yan, diyatungan sin bala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in dimatung duun, kalayu'. Piyaulan sin Allah sa kalayu' in yan na, duun na area. Pasal in manga manusiya' na di' na mag-ibadat, na, nangayu' na ha dugaing pa. Malaingkan, pagdatung hi Musa duun, dimayaw, awn duun rajulun salih, Hati niya, kaibanan nabi, kaibanan usug marayaw. Mataud in kambing niya, in nagipat, in anak niya da isab purus babai. In anak sin tau Madyan bihaun. Na, kaw natu' history, in babai, pwede maghinang, sa duwa dalil, pwede maghinang apabila emergency. Emergency, apabila in maas niya, malaas na, malam na, malaman na, way na maglawag sa rizki, na pwede na in babai maglawag, hinang, malaingkan kondisyon. Unu in kondisyon, di' maglamugay sa usug. Di' maglamugay sa usug. Ya. Bali, dimatung si Musa duun sa Madyan, diyatungan niya in puasa, kiyaabutan niya amu ini manga nag-ipat kambing. Awn duun balun, pagpainuman sa kambing. In amu ini duwa ini babai nag-ipat sa kambing, nagtitindug malayu', kadi mabaya' lumamud sa, paubusun nila muna in manga kausugan ampa sila magsubli. Ha? Hangkan pabalawagun tuud in agama Islam na bawal tuud maghinang in babai sa maglamud sa. Bawal tuud. Makritikal tuud. Pwede maghinang in babai, sila-sila ra, babai. Pero mika naglamugay sa usug, mahunit. Kabiya' da isab piyapaglamud mu nagsuuk in negative iban. Unu in mahitabu mika nagsusuuk in negative iban positive. Di' man laung niya kamarayaw man laung niya in anak ku yan na babai, hati niya biya' mahantap. Di' ka mahantap. Ayaw biya' mahantap. Ya. Basta ini bawal sin agama Islam, ayaw na aku mag-insult. Ayaw na mag-insult. Pasal madisgrasya kaw. Mayta' yadtu, di' makaun sin akal ta in mas maingat kaw pa Allah. Di' ku sumusunod. Apabila ini laung sin Allah, ayaw na aku maglawag sa pamalabay. Mayta', di' makaun sin akal ta in mas maingat kaw pa Allah. Kaingatan sin Allah in makakangi' yan. Kaingatan sin Allah in makakangi'. Ya, na yan in kahitabu katu'taniyu. Maskin ini bawal na maglawag sa pamalabay, supaya ma-okay. Madisgrasya kaw. Madisgrasya kaw. Tumtuma niyu, in akida natu' sa agama Islam, katan-katan in piyanglangan sin Allah, makarayaw kaymu. Katan-katan pagdaakan sin Allah, makarayaw da isab. Hati niya katan piyanglangan sin Allah, apabila hinangun mu, makakangi' kaymu. Apabila di' mu hinangun, amu yan di' makarayaw kaymu. Yan in akida natu'. Katan-katan kaingatan natu' piyanglangan sin agama Islam, ayaw na kaw mag-question. Automatically, in yan makakangi' kaymu. Kamataud man in manga piyanglangan, ha. Basta, piyanglangan sin Allah, ayaw na kaw mag-question, may marayaw man ustaz, wayruun samuk niya. Hey, di' mu kaingatan in haulian niya. Pasal mismu Allah in namayta' sa bawal. Kaya, hangkan na, in, kita' niyu, ini bawal sin agama Islam mag-agad in pangtungud. Babai iban? Uy, man hinang namu', ustaz. Magpasyal-pasyal lang. Laung sin agama Islam, bawal. Kaya na aku mag-insult. Kay in resulta niyan, kumangi' na kaw. Kaya, na, in problema sa pagpainum sa balun yaun, in balun yan awn saub niya, di' marasin babai. Subay 10 usug in makaangkat kaniya. Minig na in manga kausugan na nagpainum, tiyambulan nila. Dimatung in duwa babai yaun na nag-ipat sa kambing. Di' nila makaya. Allahu Akbar. Dimatung tagsa si Musa. Laung ni Musa, "Ikaw, aku in mag-ukab. Aku in magpainum, relax kamu hadja. Pasal manga babai kamu." Iyangkat hi Musa in saub sin balun yaun na 10 in makakaya sa isa-isa niya lang. Allahu Akbar. Nakainum in manga babai, wala' nalaul. Pagdatung babai, nanuisyu kani ama nila. Ama, laung niya, "Awn nagtabang kamu usug. Marayaw tuud in adat niya, laung niya. Allahu Akbar. Laung sin ama', "Hawnu?" Laung niya, "Yadtu na," laung niya, "sa sawm sin kahuy yaun naglilingkud." Laung niya, "Kawaa niyu. Kadihilan natu' pa, hati niya bayaran natu'. Palipay." Na in manga anak ini dimagan madtu. Katiyawag si Ganta si, ay, babai mauna. Si Musa sa? Nagkritika laung hi Musa ini, kakikita' ku in amu ini legs. Pwede. Bali laung hi Musa, "Shh, ulian kaw. Aku na in muna. Hati niya apabila di' aku, hati niya apabila masaag aku, malawa' aku ha dān, tilu aku hadja," laung niya. In sign. Kita bihaun usug biya' tu, miya okay talaga. Hati niya ikaw na in muna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bali dimatung na ha bay. Allahu Akbar. Pag-interview sin ama' sa usug ini na, hati niya, marayaw usug ka, nabi. Laung sin ama'. Pasal kiyasipatan da isab sin ama' in manga anak ini. Sa' medyo awn pagtingin. Hangkan isab yadtu, apabila kananaman mu in anak mu awn pagtingin na, medyo kalma na kaw. Kalma na kaw. Labi-labi awn na generation na. Apabila in anak mu usug iban babai ka, medyo kasipatan mu sa awn na, ayaw ka na, ayaw na kaw mag-react. Kay ikaw in masipug. Ikaw in masipug. Ha? Hangkan laung sin Rasul, dumatung sa akhirul zaman in wayruun bay yatabi na kasuran sin pitna. Subangan sadlupan kasuran sin pitna. Malugay pipikil sin manga ulama sa unu yan. Unu yan. Way pa dimatung in cellphone. Unu in meaning sin Rasul sa ini, dumatung in manga pitna ini ha lawm bay. Wayruun maligtas, katan bay sumud. Pagdatung sin cellphone, laung sin manga ulama, amu na yan. Pasal bihaun maskin larak-larak bay, awn. Plus, bukun na dyan cellphone, awn pa net. Yaun ha lawm sin bay, yaun sin bilik nag-net. Awn niya tu nag-messenger siya sa tunang niya. Allahu Akbar. Awn niya tu imatud siya dugaing. Na, makuyag in maas niya, laung niya, yaun da in anak ku yaun babai, ha lawm bilik. Hati niya, kuwan tuud laung niya, kari magguwa'. Mahantap laung niya. Mahantap in anak mu yaun, Allahu Akbar. Amuna yan in meaning sin Nabi Muhammad, wayruun bay ha akhirul zaman a makabin, yasa tabi na kasuran sin. Kita' niyu Nabi Muhammad, ha? Wala' pa cellphone, nakabayta' niya na. Allahu Akbar. Awn ba hindu natu' bihaun na bay wayruun cellphone niya. Maskin larak-larak yaun niya manga squatter, yaun niya, awn cellphone. Mas mataud pa cellphone niya squatter kakatulu. Allahu Akbar, ha? Yan na. Na. Nakasipat in ama sin. Laung niya, utu'. Pwede kaw laung niya magpisa manga anak ku yan. Duun na isab nakawa' in pwede kaw mag-offer sa usug ha marayaw. Duun nakawa' kaw, maskin nabi yadtu nag-offer. Na laung niya, laung sin Musa, na way man sin ku, laung niya, in unsud mu, mag-ipat kaw kambing. Allahu Akbar. Magserbisyu kamu na kāku', laung niya, sa 8 years. Kung mikapaabutun mu sa 10 years, na, oh, sige, ikaw bahala. Basta 8 years. Pag-abut sin 8 years, asawa mu na in anak ku yan. Duun na isab nakawa' sin manga kamaasan, in subay usug maghula duun sa bay sin pamilya sin babai ka magkawa' sa tubig, manga kahuy, magserbisyu. Kaya, biya' manga tagna' kamaasan. Ha, mami kay biyadtu mi usug bihaun, laung niya duun na kaw. 8 years. Pag-abut sin 8 years, ubus, bahin pa sa pag-anak sin ipat niya kambing. Hati niya manganak, tagdapu. Sunod manganak, kaniya. Na nagbanaw sin 8 years. Allah. Timaud in kambing niya plus asawa niya pa in anak sin tagdapu sa kambing yaun. Allahu Akbar. Hati niya, duun nakawa' in unsud, bukun hadja sin. Bukun hadja sin. Allahu Akbar. Pasal hinang in unsud, serbisyu. Nagserbisyu pila? 8 years. Amu in unsud niya sa? Allahu Akbar. Pag-abut sin 8 years, na nag-ukum na sila magtiyaun, sambil nanganak na biya' yan, ha? Sambil dimatung laung ni Musa, "Balik aku sa Egypt. Balik aku sa Egypt." Na laung sin ama sin babai na, "Okay, balik na kaw, kambing, dayn kambing mu, iban pamilya mu." Amu ini duun sa gitungan sin ut sin Madian iban Egypt, nalawa' si Musa. Nalawa' amu ini tiyawag sin Allah karikaw. Piyakadtu siya sa amu ini kahuy, bud, aturi, laung niya Tura. Laung sa Egypt yan na. Awn kahuy ya gaddung ilaw, hati niya biya' mahilaw ha kahuy naglalaga. Pagdatung niya duun, na laung niya, "Musa, iga اخلع نعليك." Iga laung niya in sinilas mu yan, pasal laung niya, yari ka laung niya sa area asusi. Bihaun laung niya, "Musa, hinangun ta kaw propeta." Duun na nahinang hi Musa, propeta. Allahu Akbar. Ha. Duun na nahinang hi Musa propeta, sambil diyaak na sin Allah, "اذهب إلى فرعون إنه طغى." Kadtu ka laung niya ki Piraun laung niya ka, limandu na in karupangan niya, nag-claim na sa siya in Allah. Allah. فقل له قولا لينا. Malaingkan laung sin Allah pagdatung mu kaniya, mahanunut in pagbichara mu kaniya. Tanay saba, nag-claim na Tuhan siya, ubus diyaak pa sin Allah si Musa, mahanunut. Ayaw kaw magpamung sa may dupang kaw ini may tiyada, mahanunut laung sin Allah. Allahu Akbar. Na biya' yadtu nag-request si Musa, "Ya Allah, patabangi aku sa amu ini taymanghud ku yaun na si Harun." Pasal laung niya mas mahantap si Harun magbichara dayn. Aku na laung sin Allah approve. Lamud si Harun nabi. Allahu Akbar. Ha request si Musa. Na biya' yadtu dimatung na sila madtu kanam Egypt kay Piraun. Sambil discuss, bichara, sambil itiyawag hi Piraun na si Musa sa pababarang. Hati niya magikero. Magikero. Na laung niya, kunsum atawa sunud simana laung ni Piraun, na aturun ku in kaingat mu yan mag-magic. Atawa mag, unu ba yan, magbarang. Tawagun ku in katan manga pababarang sa Egypt, kapapagkuntisun ta kamu. Allahu Akbar. Amu yadtu na isab, in thousand, in tiyawag hi Piraun, papapantag sa Egypt. Versus? Allahu Akbar. Siyabu ni Musa, ay Piraun, in pagtawag, pagkuntis yan sa pista. Adlaw sin pista sin Egypt. Duun na dimatung, duun na dimatung sila. Na pagdatung sin manga, amu ini manga pasisir, manga pababarang Musa, ay laung ni Piraun, "Apabila kami dumaug ini pirmyu." Laung sin Piraun, "Kamu in manga right hand ku." Allahu Akbar. Right hand. Na yadtu dimatung na, agi paida. Na laung sin manga pababarang hi Musa, "Ay, Piraun, hisiyu muna, si Musa o kami?" Laung ni Musa, "Kamu na in una." Allahu Akbar. Pagbugit nila, pagpakita nila sa barang nila, sambil si Musa miyuga. Makaragad hi Musa. Laung sin Allah, "لا تخف, ayaw kaw mabuga' Musa. Ikaw in dumaug." Allahu Akbar. Ikaw in dumaug. Na, naubus na miyuga in manga kuwan yaun, nahinang na ahas in katan manga duun sa plaza yaun. Na laung sin Allah, "Musa, ibugit mu in tungkud mu yan." Amu ini tungkud niya yan. Allahu Akbar. Pagbugit niya, nahinang ahas, in katan ahas siya 2,000, kiyaun niya. Kiyaun niya, ubus, way na siya uli magwin. Tiyan. In 1,000 yaun na pa babarang, naglapal, "La ilaha illallah." Sibul siya. Allahu Akbar. Mayta' laung ni Piraun, simug kamu, miyagad kamu sa kani Musa, way kamu namaid kaku'. Na panisun ta kamu. Katan kamu simug sa kani Musa, panisun. Unu in panis? Ihutud in lima ri, iban siki. Lima right, ihutud, left na isab ba? Siki. Allahu Akbar. Laung sin manga pababarangan na himud sa Islam, hinanga na Piraun in kabayaan mu. Di' na kami laung niya sumumba kaymu. Pasal nakaingat na kami sa in tutuu in bunnal na Tuhan, Tuhan ni Musa. Allahu Akbar. Hangka sa kinasud sa Islam, maskin uturun mu in siki lima niya, di' sila mag-surrender. Hangka sa. Nabiya' katu' taniyu ini pila tahun na. 200 tahun, 500 tahun nag-Islam, dihilan na hangka sobre. Bukun pa uturun. Kaya na. Taniya. Haya na nahitabu', medyo naguluhan na si Piraun, medyo kabado na siya sa amuna ini makalarag sa pagkahari ku, Musa ini. Nag-declare na si Piraun siya, patayun in katan Israel, sambil si Musa. Amuna yan, in nag-declare si Musa, samig na sa Egypt. Mig sa Egypt, diyan niya in katan Bani Israel. Harap pa Palestine. Mig. Malaingkan limabay sila sa in labayan dagat. Dagat. Dapit adlaw, pagkita' ni, pagdungug hi Piraun, in tinigin niya, minig si Musa, iban diyan in manga Bani Israel, nag-declare niya isab si Piraun sa laung niya, "Apasun natu' ka, patayun natu' sila katan." Pag-apas, amu ini pagguwa' sin suga', kita' na sin manga tau ni Musa si Piraun. Na, way na. Yan na haulian, in amu ini superpower yaun. In harapan nila unu? Dagat. In kid pa kid, bud. Unu in laung sin manga tau ni Musa, "إنا لمدركون." Maubus na kita di matay. La ilaha illallah. Laung ni Musa, "كلا, di', yan in Allah." Yan in Allah. Pagdatung pa dagat, way na labayan nila, way na. Diyaak hadja sin Allah si Musa. "Musa, ilubak mu hadja in tungkud mu sa dagat yan." Pag uni kuwan sin tungkud, paglubak niya, nahinang highway in dagat yaun timahay. In tubig timindug, stop. Limabay, iban manga Bani Israel. Paguntas nila, laung ni Musa, "Ya Allah, pabalika na in tubig ka supaya di' makaurul si Piraun." Laung sin Allah, "No. No. Bukun yadtu. Subay laung niya paapasun si Piraun. Di' laung niya papagbalikun." Na, pagkita' ni Piraun sa highway, imurul, imapas. Pag-ubus nila katan, yaun na sila ha lawm sin highway yaun, tiyawag sin Allah in tubig, dagat, "Balik!" Allahu Akbar. Miyatay sila katan sambil si Piraun. Pagkita' ni Piraun, way na lintas niya, kamatay na siya. Ampa siya naglapal, "لا إله إلا." Ha? Laung sin Allah ni Piraun, "لا إله إلا آمنت به بنو إسرائيل." Wayruun Tuhan arugaing yatabi na Tuhan sin manga Bani Israel. Allahu Akbar. Kaya, amu yadtu na isab, in maskin in paglapal mu sa la ilaha illallah, umi ka mangiri hinang mu ha una, di' da mag-success di'. Di' tabukun sin Allah. Pasal laung sin Allah, "الآن, bihaun pa kaw naglapal sa la ilaha illallah. وقد عصيت من قبل." Mangitud in hinang mu ha una pa. Duun nakawa' in tau, apabila maghinang mangi', in last niya, mangira. Mangira. Pabila in tau kamaghinang mangi'. Hati niya wayruun karayawan niya hinang niya. In last niya mangi' da isab. Duun na isab nakawa', in tau na isab maghinang karayawan, in last niya, marayaw. Allahu Akbar. Last niya, marayaw. Unu in manga dalil natu' sa yan? Si Yunus. Unu in nahitabu' kan Yunus? Kiyaun sin? Allahu Akbar. Kiyaun sin isda'. Yadtu na ha lawm sin. Kaingatan niyu isab in history kan Yunus, nahitabu' kan Yunus yaun. Inibi niya in kawman niya ka manga matugas. Mag-lecture, di' magdungug. Hati niya, duun sa harapan niya maghinang sa maasiyat in manga tau niya. Di' ugalan. Minig. Laung sin ulama, ito in nakasabar. Subay laung niya panisun. Allahu Akbar. Na, simakat sa bangka, kadtuun niya, magkuan, maglabay pa sa bangka yaun, punu'. Ha gitungan sin dagat, awn manga malaggu' isda'. Nakita' sin kapitan, in isda' yaun, kailangan awn iumpan kaniya, supaya di' niya dudugtulun in bangka yaun. Apabila di' kaumpanan, dugtulun niya in kapal yaun malunud. Allahu Akbar. Na laung sin kapitan kailangan awn magsabil, hati niya awn ikuan niya in sarili niya. Hati niya awn, hati niya ijihad niya in sabil, hati niya irihil niya in sarili niya para maligtas in kamatauran. Pagsadiya ba in baran niya. Na, laung sin kapitan, magbunut kaw, wayruun sa mabaya'. Ibugit madtu pa dagat yaun. Allahu Akbar. Magbunut! Naghinang na in kapitan sa bunut, kada magbunut, in makabunut sa ibugit, Yunus. Laung sin kapitan, di' pwede ini, kamarayaw a tau ini. Balik kitaniyu magbunut. Nakapila man nagbunut, in nabunut, pangani. Nakapila nagbunut, Yunus. Ini tabu sa riwaya, way na nagpagbugit si Yunus, siya na in baran niya limaksu. Paglaksu niya, yaun in isda' malaggu' nagtatagad. Tiun na sin isda'. In isda' yaun pagtuun niya, minig na. Hati niya way na nag-atay maglugtul sa. Malita. Yadtu na ha lawm sin. Kita' na isab ba. In dalil natu' ri, maghinang sa marayaw, sa way pa kaw kiyasibbitan, pagkasibbitan kaw, tabangun kaw sin Allah. Yadtu na sa isda', lawm sin isda'. Wayruun ha lawm sin dunya, pinakamasibbitan nahitabu' sa dunya, tabi' na si Yunus. Kiyaun sin? In manga kanabi-nabihan, manga kiyulata lang, manga unu ba yan, siyuntuk, atawa piyamungmungan. In si Yunus, unu? Tiun sin isda'. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, kaingatan namu', kakilahan namu' in tingug yaun. Malaingkan di' namu' kaingatan hawnu siya." Allahu Akbar. Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, kaingatan namu' in tingug. Malaingkan, ya Allah, di' namu' kaingatan hawnu siya, mayta' ini kiyasibbitan." Laung sin Allah, فلولا كان من المسبحين. Bukun hadja, laung sin Allah, matumtum kāku' sa way pa siya nakagsud mawn sa tiyan sin isda'. Napasarang ku. Bukun na pasal siya matumtum siya kāku', ya, laung sin Allah. Na bihaun ini, tabangun. Diyak na in isda' unu. Pagkadtu sa higad, ampa pagsuka kaniya, nabiya' siya ba'gu piyanganak. Amu ini bata'-bata' yaun na si ba'gu gimuwa'. Biya' diin na hitabu' kaniya, way kusug niya. Pagdatung niya, pag amu ini higad, piyatubuan sin Allah sa kahuy makaun niya, iban tubig mainum niya. Allahu Akbar. Unu in dalil natu' duun, apabila in ikaw kamatumtum kaw pa Allah, sa way pa problema mu, datungan ka sin problema, automatic tabangun ka sin. Okay, rumi ka, mangipay hinang mu, ampa kaw makatumtum pa Allah, kiyasibbitan kaw, na laung sin Allah, bahala ka sa buhay mu. Unu in dalil natu'? Si Pir'aun, nakatumtum pa Allah. Nakatumtum, ha? Amu ini nahipu na sin tubig in simud niya. La ilaha, nakatumtum laung sin Allah. Laung sin Allah, laung sin Allah, al-an. Bihaun pa kaw nakatumtum. Allahu Akbar. Hawnu way ka nakatumtum. Taniyu, ha? Amu na yan in, apabila mabaya' kaw sa masipti kaw, dumayaw in pamilya mu. Dumayaw in katan-katan hawlian mu, connection kaymu, parayawa lang in amu ini pag-ibadat mu sa lugay sin yari pa kaw sa dunya. Apabila mag-ibadat kaw, marayaw kaw, mabuntul kaw, ayaw kaw masusa laung sin Allah sa pamilya mu ka, aku'y bahala. Aku'y bahala laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bali, in topic natu' bihaun, in iyakaw na لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Katan-katan ini suysuy ku kaniyu yadtu duun, na bukun hadja biya' comics. Dugaing in history sin Qur'an, ha, tumtuma niyu, ha. Kailangan kakawaan mu pangadji'. Kakawaan mu, amu ini ibra lesson, ha. In nakawa' natu' duun, in muna-muna, amu ini manusiya', maskin unu in power mu, ayaw kaw mag-abbu. Pasal asibi ka tuud. Allahu Akbar. In katan power kan Allah. Mayta' yadtu, si Pir'aun, mabuga' makabagsak, patayun niya in katan tau, way siya nakahati. Siya pa in nagbuhi sa makapabagsak kaniya. Kaniya. Ya. Ika number 2 nakawa' natu', in di' pag-amal, na maskin unu, hati niya, sign sin tau mangi' in last, na apabila manusiya' ka di' mag-amal. Apabila manusiya' ka di' magsambahayang, bukun marayaw in addat niya, bukun maulungun, in yan na manusiya' in sign niya, in last, mangi'. Mangi'. Ya. Ya si Pir'aun, nakapamung la ilaha illallah. Pasal mangi' in last, first, na mangi' da isab in last. Ika number 2 na isab nakawa' natu' si Yunus, pasal matumtum pa Allah, ibadat, nakalaum sa masibit, wala' piyasaran sin. Ya. Bali, in 10 adlaw sin Muharram, in pinakadibay sa pag-amalan. Kaysa sin Muharram, magpuasa, ikaduwa, ikatulu, pinakadibay. Malaingkan in main pinakamarayaw, ika-9 iban ika. Ya. Ika-9 iban 10. Ika-9 sin Muharram, ika-10 amuna in Ashura. Pasal in manga Yahudi, in puasahan nila lang ika-10. Na laung sin Rasul, di' kitaniyu sumingud. Sumulag kitaniyu. Magpuasa kitaniyu sa ika-9 sambil pa ika-10. Okay, okay. Yan in topic natu'. Unu in pahala? Hadith, يكفر السنة الماضية. Kaya niya papasun in dusa mu ha 1 year ha limabay. Di', wala', in Arafah coming. Arafah coming. Puasa sa Arafah. Limabay iban coming. In ini, Ashura ini, amu ini, limabay lang. Okay, okay, ah. Limabay lang in makaya niya papasun na dusa mu. Malaingkan dusa ha manga asibi. In dusa dakula', di' niya makaya. Unu in dusa dakula', amu ini manga magkaun sa riba, manga unu ba yan, mangita'-ngita', yan manga dakula'. Di' makaya sin, ya, di'. Di', di'. In makakaya sa yadtu manga dusa, na subay pagtawbatan. Hundungan, di' na balikan, pagtawbat, ya, laung di' makakaya kaniya. In ini, manga asibi. Ha, unu in manga asibi yan? Agi paida, awn yadtu nakapagsismis kaw. Kid-kid yaun. Ha, yan in parkala' niya, na makaya sin. Yan. Ya. Na. Bali nakawa' natu' bihaun in manga karayawan, ini separation Allah upat bulan, unu pa in upat bulan yan, Julqaida, Julhajji, Muharram, iban Safar. In yan, pagmaasiyat mu duun, iban pag-amal mu sa marayaw, di' umatu in manga dugaing ha bulan. Di'. Kaya, in tulu ka bulan na isab hihinang sin Allah in first 10, pinakamarayaw pag-amalan. First 10 sin Julhaj, first 10 sin Muharram, last 10 sin Ramadan. Yan laung niya tulu ka 10. Ya. Pari nakawa' natu' in 10 adlaw sa Muharram, lamud na duun in Yawm Ashura. In Ashura ini na ika-10, bali ini sunnat sin Nabi Muhammad, in puasahan natu' in ika-9. Ika-9 iban ika-10. Ya, pasal laung sin Rasulullah, supaya kitaniyu di' makasingud sa Yahudi. Pasal in Yahudi, pagpuasahan niya, 10 lang. Ha, 10 lang ha. Kay Nabi Muhammad di' mabaya' sumingud sa Yahudi. Ya. Hangkan na pag-atud niya sa manga sahaba niya, pag-atud niya sa manga Yahudi, mahaba di. Ipungut. Wala' di. Yan Yahudi. Na laung sin Rasul, sulangun. Wala' di. Mahaba di. Na amuna in sabab niya. Di' mabaya' Nabi Muhammad sumingud sa Yahudi. Pasal Yahudi, di', oh, nagluparan na di manga pungut nila. Wala' di, laung niya Yahudi yan. Na subay laung sin Rasulullah, sulangun. Unu in sulangun? Wala' di, putulun. Di' lang mahaba. Allahu Akbar. Ya, ya da. Di' mabaya' in Nabi natu' maningud sa manga tau, bukun nag-agama sa agama Islam. Tumtuman tuud. Di' tuud kabayaan sin Nabi Muhammad di' makasingud sa hinang sin Yahudi iban Christian. Di'. Di'. Ya. Bali, way na oras natu'. Insya Allah, mura-murahan beginning ini, supaya hadja kiyaukaban in seminar natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Patay pa kambala. Patay. Yan, yan.